Усал ҫынпа ҫула ан тух тенӗ ваттисем, анчах та вӗсем хӑйсем ҫул ҫинче тӗл пулаҫҫӗ пулсан мӗн тумалла? Арҫын водительсен харкашӑвӗпе никама та тӗлӗнтерейместӗн. Ҫак кунсенче вара хӗрарӑмсем ҫул пайлайман, тытӑҫса кайнӑ. Мӗн сӑлтава пула тата ҫакнашкал лару-тӑрура хамӑра мӗнле тытмалла? Пӑтӑрмаха Леонид Петров корреспондент тӗпчерӗ. Юлашки вӑхӑтра пӑтӑрмахсен сводкине Ҫӗнӗ Шупашкар час-часах лекет. Нумай пулмасть унта умлӑ-хыҫлӑ пушарсем пулчӗҫ. Ҫавна май хулара чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе пӗлтернӗ. Кӗҫех ку ҫирӗп йӗркене ҫулсем ҫинче те йышӑнма тивӗ. Авари нумай пулнипе кӑна мар. Водительсен культури пӗчӗк пулнипе те. Интернетра химиксен хулинче икӗ хӗрарӑм-водитель ҫул пайламанни, пӗри теприн ҫине алӑ ҫӗклени пирки видео анлӑ сарӑлчӗ. Ҫитменнине йӗпрен пӗрене туса пурлӑха сиен кӳнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкара кӗнӗ ҫӗрте вырнаҫнӑ видеосӑнав камерисем кӑтартса панӑ тӑрӑх, хӗрлӗ Лачетти ҫавра ҫултан пӑрӑнса сылтӑм йӗр ҫине тӑрать. Ҫавна пула хыҫри «Шевреле» машинӑн хӑвӑртлӑхне чакарма тивет. Ҫапах та автомобильсен ҫапӑнас хӑрушлӑх ҫук. Апла пулин те хӗрлӗ машин хуҫишӗн, 20 ҫулти Виктория Гудинӑшӑн, ҫакӑ хакла кайса ларнӑ. Строительсен урамӗнче чарӑнсан ун ҫине пӗр хӗрарӑм сиксе ӳкнӗ. Вӑл ҫавра ҫул ҫинче маларах тӗл пулнӑ машин водителӗ иккен. Хӗре салонтан тухса ӗлкӗричченех ҫӳҫрен-пуҫран тӑпӑлтарма тытӑннӑ. Тапӑннӑ хӗрарӑм интернетра ӑнлантарнӑ тӑрӑх, Лачетти рулӗ умӗнче ларнӑ Виктория ҫул-йӗр правилисене пӑснӑ. Унсӑр пуҫне хӗр темиҫе хут вӑтам пӳрне кӑтартнӑ. Апла пулин те ҫакӑ ҫул ҫинче йӗркесӗрлӗх тумаллине пӗлтермест. «Шевроле» водителӗ авари тухма пултарассине курса тӑрсах хӗрлӗ ҫӑмӑл машинӑран иртсе кайса ун умне тӑрук чарӑннӑ. Тӗслӗхрен, хальхи вӑхӑтра Патшалӑх Думинче темиҫе ҫул ӗнтӗ авариллӗ лару-тӑру кӑларса тӑратнӑшӑн водительсене явап тыттарасси ҫинчен калакан саккун проекчӗ тусанланса выртать. Вӑл вӑя кӗрсен ҫул ҫинчи пуҫтахсене 5000 тенкӗлӗх штрафлама пултарӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе «Шевроле» водителӗ тӗл пулма килӗшмерӗ. Ҫакна вӑл интернет уҫлӑхӗнче ахаль те чапа тухнипе сӑлтавларӗ. Виктория Гудинӑн каччи пӑтӑрмах пирки ҫийӗнчех йӗрке хуралҫисем патне шӑнкӑравланӑ. Анчах та ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх экипажӗ 3 сехет иртсен полицисем 4 сехетрен кӑна килнӗ. Инспекторсем час ҫитейменнине йӗрке пӑснӑ тепӗр вырӑнта ӗҫленипе сӑлтавланӑ. Хальхи вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗслӗхе тӗрӗсленине пӗлтерчӗҫ ведомствӑра. Ҫав вӑхӑтрах ҫул ҫинче ҫакӑн пек пӑтӑрмаха лексен чи малтанах ҫухалса каймалла мар. Водительсене мӗн сӗнесшӗн? Пӗрремӗшӗ лӑпланмалла, ҫынсемпе, тепри водительсемпе хирӗҫмелле мар. Енчен те сирӗн ҫине тапӑнма пуҫларӗҫ тӗкки, машинӑран тухмасассӑн лайӑхрах. Машина ҫинче эсир килти пек хӳтлӗхре. Васкавлӑ пулӑшу е ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцине шӑнкӑравлӑр, унтан пулӑшу кӗтӗр. Хӑрушсӑрлӑх инспекцисем вӑхӑтра килмесен те пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑвӑр вӑй килнӗ таран хӑвӑрна хӳтӗлеме пултаратӑр. Юнашарти ҫынсем свидетельсем пулсассӑн свидетельсенчен пулӑшу ыйтма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех мӗн пулса иртнине видео ӳкермелле. Ҫакӑ каярах йӗрке хуралҫисене пӑтӑрмаха уҫӑмлатма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Храмкина, Михаил Солин.